está contigo. Te siento que está contigo. No te está, no. Dice, y lo que no dice, otro está conmigo y se van peleando y yo no te pedí. Aquí estoy. Dice, yo jamás en mi vida lo he visto. Y lo que siento que estás contigo en mi cuerpo. Y lo que yo desde que he visto que ya te Ay, dice, y no le tengan miedo a la confesión. Vamos a reformar todo eso para que la confesión se haga como una plática serena y tranquila.